Il pleut beaucoup. En anglais familier, on va voir comment dire il flotte pas mal. Alors, tout d'abord, commençons avec les trois expressions les plus courantes aux États-Unis et au Royaume-Uni. La première, it's pouring, it's pouring, it's pouring. Il pleut à verse, il pleut des cordes. Deuxième, it's a downpour, it's a downpour, it's a downpour. C'est le déluge, c'est la saucée. Troisième, it's coming down in buckets, it's coming down in buckets. Il tombe des cordes, il tombe des cordes. Maintenant, je vous propose de passer à l'anglais britannique familier en faisant le tour des régions, et pour cela, je vais m'aider d'un sondage piloté par Met Office qui date de 2018. Vous allez voir, c'est très intéressant. C'est parti. Quatrième, it's bucketing down, it's bucketing down. Il pleut à seaux, ou plus couramment en français, il pleut des cordes, il pleut des cordes. It's bucketing down. Alors, selon le sondage, c'est particulièrement populaire dans le centre-ouest du Royaume-Uni. Cinquième expression, it's chucking it down, it's chucking it down, chucking it down. Ça dégringole, c'est la saucée, c'est la saucée. Celle-ci est particulièrement populaire dans le nord, par exemple à Newcastle et Leeds, donc dans le nord. Passons à la sixième, it's stepping it down, it's stepping it down, it's stepping it down. Ça dégringole, qu'est-ce que ça tombe. Très populaire par exemple à Birmingham. Bien sûr, ça ne veut pas dire que ce n'est pas utilisé ailleurs au Royaume-Uni, mais dans ces endroits, dans ces régions, dans ces villes, on a remarqué que c'était particulièrement plus utilisé. Septième expression familière, it's lashing down, it's lashing down. Il pleut des cordes, il pleut des cordes. Voici les endroits où c'est particulièrement utilisé. Huitième, c'est une expression figurée et idiomatique qui est sûrement moins familière que les autres, mais qui reste courante tout de même. The heavens opened. The heavens have opened. C'est-à-dire, le ciel s'est déchaîné ou le ciel s'est déversé. Il s'est mis à pleuvoir des cordes. Il a commencé à pleuvoir beaucoup. Je vais finir cette vidéo avec deux régionalismes américains, donc du vocabulaire américain régional. It's a galley washer. It's a galley washer. On pourrait le traduire par c'est une sacrée averse ou c'est la saucée. C'est quand c'est une averse violente, mais souvent brève. Alors selon mes recherches, elle est utilisée dans le centre des États-Unis, mais aussi dans l'ouest et possiblement dans le sud. Dixième expression est la dernière. It's a frog strangler. It's a frog strangler. It's a frog strangler. Celle-ci est utilisée dans le sud des États-Unis. Il pleut comme vache qui... Je vous laisse deviner la suite. Pour un équivalent des régions, on pourrait dire il drache, il drache. Apparemment, c'est utilisé dans le nord de la France, en Belgique. Voilà que se termine cette vidéo. Je pense avoir fait le tour des expressions en finissant par les moins courantes. En attendant, je vous dis à la prochaine vidéo.